Tomos, sy'n wreiddiol o Ddolgellau, ond yn byw yn St Nicholas fan hyn, jyst tu allan i Gaerdydd. Chwynodd Meirw Byw i ddechrau fel drama deledu. Gen i syniad o'r cymeriadau yn eisio, a nes i fynd ati a sgwennu syniad a gathau wrthod. Wedyn, nes i ddatblygu fel drama radio, a mae'r ffurf cychwynnol yn nofel yn union un peth ar drama radio. Roedd gen i drama rili dda, a gath hwnna ei wrthod hefyd. Felly, dwi'n meddwl, dros y cyfnod clo, nes i benderfynu bod y stori'n rhy dda i jyst i adael ar hard drive yn y cyfrifiadur. Felly nes i fynd ati i sgwennu, a gan i ddim profiad o gwbl o sgwennu nofel, ond yn gwybod be ni'n licio, be ni'n hoffi darllen. Felly o'n i'n meddwl, na'i jyst fwrw ati a mynd ati fel oedd Queen yn neud Bohemian Rhapsody, a jyst taflu bob dim at y nofel. O'n i'n meddwl, so beth yn gallu cael ei ffilmio, beth yn cael ei wneud, ond jyst trio ymdrechu i wneud bob peth mor wallgo a gymaint o antur ag oedd yn bosib. A dyma hi, Meirw Byw yn addas iawn ar gyfer bobl ifanc o bob oed. Hanes teulu bach sy'n symud i Lwyn Annwn. Yna maen nhw'n mynd lawr i'r seler ac yn syrthio trwy twll yn y seler ac yn glanio yn Annwn. Mae 3 o'r teulu yn cael eu poeri allan ac yn glanio yn Marks and Spencer's Caerfyrddin, a mae un aelod yn sownd dal yn Annwn. Mae'n rhaid i'r 3 sy'n yn weddill hel y llyllod ag ysbrydion o gwmpas y wlad mwyn treinio ffeindio lle mae hi a sut mae'n chael ei nôl. Bathump! Roedd hi'n bore Sul yn Dyffryn Banw a'r emyn ola yn cael ei ganu yn y capel fach. Bathump! Ar wahân i nodau rho i myrhedd, yr unig sŵn arall oedd ysgwydd yn ceisio agor drws tir gweinidog efo dipyn o ymdrech a llon lle o ddicter. Allan! Gwaeddodd trysorydd y capel. Bradwr! Dangos yr wyneb yr bloeddiodd y cyn organydd. Bathump! Agorwch y drws neu mi dorau o, ychwanegu ddyn o'r blaenoriaid gan dorchu y lewis. Mae tecwyn ar ei ffordd, rhybuddiodd rhywun, gan oeri gwaed pawb o'i amgylch. Y tu mewn i'r tŷ, cuddiau 3 chwarter o'r teulu bach ar ochr arall i'r drws. Roedd y chwarter arall, y gweinidog, oedd wedi gwneud yr fyntau mor flin yn y llofft yn tynnu ei golau ar wen ac yn taflu dillad mewn i sach gefn. Ydyn ni mewn trafferth? Bloeddodd Heilwen ar ei gŵr i fyny'r grisiau. Chydig bach, gwaeddodd Rhodri drwy'r siwmper oedd hanner dros di ben, a nodlodd Heilwen yn ddofn gan ddechrau i ystyried ei hopsiynau. Gai wneud y tric drws, mam? Gofynnodd Idris, oedd yn llawn egni direidus bachgen 12 mlwydd oed, gan llygadu bwlyn metel y drws. Eisteddfod Gwen, ei chwaer yn dawel, yn chwarae a godrau ei gwallt tywyll. Ddim cweit eto, glirodd ei dad. Roedd Rhodri wedi sleifio lawr y grisiau a chanu'n chwym heibio'r ffenest dda. 10 munud oedd ers iddo ddweud ei fod yn ymddiswyddo. Roedden ni bron a setlo tro hwn, dechrau ffitio mewn, cwniodd Gwen gan rythu ar ei ddad. Roedd y tŷ bron a cael cariad, dwi'n meddwl. Gweitha'r sefyllfa, allai Idris ddim peidio manteisio ar y cyfle i brofocio ei chwaer 15 mlwydd oed. Oce. Beth yn i'w wybod, Heilwen? A chybodd Rhodri ar y cyfle i newid y pwnc. Mae tua hanner dwsin o aelodau'r capel tu allan. Unwaith eto, ychwanegodd Gwen, yn trio torri trwy'r drws. Unwaith eto, ymunodd Idris, mae'r bagiau yn y bwt. Unwaith eto, ychwanegodd Gwen gyda think o ffug surprise. Bathump! Allwn ni fynd tu allan, a i geisio esbonio sut a pham gyrhaeddon ni fan hyn, cynigiodd Rhodri. Bathump! Unwaith eto. Bathump! Be am i ti ymddeheiro, gofynnodd Heilwen.
Dwi ddim yn credu taw ymddi peidiodd y terfus ger y drws am enid wrth i sŵn tractor ddod yn nes. Idris, y drws, gofynodd Rhodri yn gwybod y byddai gan ei fab rhyw declyn i achub y dydd. Dwi wedi paratoi rhywbeth bach. Lle ges ti'r holl batris ceir yma? Cododd Idris ei sgwyddau yn ddihir. Gwenni, clip gwallt, please. Daeth llais gwychglyd o'r tu allan. Mae tecwyn ma. Taniodd tecwyn ei lif gron gan ategu ambell i ref i ddangos nad bygythiad yn unig oedd hwn. Hwn ydy'ch cyfle ola chi barchedig, galwodd y trysorydd wrth i Idris agor y blwch llythyrau ac edrych drwyddo. Helo Idris bach, ydy'r y dad yna? Na, mi ddedodd mam ei fod yn y capel yn dwyn y pres casgliad a'r llestri gora o'r festri, ond mae croeso chi ddod fewn i aros amdano fo. Dyna fydda ora. Ar ôl gwneud yn siŵr fod yr hen flaenor yn gafel yn dyn ymwlyn pres y drws, camodd Idris yn ôl a chysylltu clip crocodile i fatri car. Oedd wedi gysylltu yn ei dro a 6 batri car arall. A'r 6 batri hynny wedi cysylltu â clip gwallt gwen oedd yn sownd y monyn y drws. Hedfanodd y trysorydd drwy'r awyr a glanio ar ei gefn yn yr ardd. Rhoddodd hyn ddigon o amser i'r teulu bach ddianc drwy drws cefn a thaflu'r suitcase ola i Betty, y campervan hynafol o ddwyrain Ewrop.